Ou te faatalofa i le maimoaga o lo tatou atunuu i lenei foi vaega o le aso, e alo mai o se faaopoopoga foi lenei o mea na tutupu i Samoa nei aua lava lau maimoaga ma lau faafofogaaga. E silia i le $1 miliona le seleni ua tagi ai le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa mai le afioaga o Fasitootai e faasaga i se tasi o konekarate Joe Hunt lea na latou fausia le latou galuega po o le hall a le Ekalesia. E mai le tausaga 2020 e pei ona i ai faamaumauga a le Faamasinoga, na uluai fausia ma manumalo ai le konekarate nei Hunt mo le faatinoina o le galuega. Peitai ane na i ai le vaega na toalia ai le galuega ona o nisi o vaega sa feagai ma le Ekalesia. Peitai ane i le toe amatalia o le galuega, e pei ona faaalia i luma o le Faamasinoga i faamaumauga a le Itu a Leoleo, na fiu ai le Ekalesia e toe tulituli le konekarate mo le faaauauina o le galuega, seia oo ina le mafai ona toe foi ane le konekarate ma saili ai loa e le Ekalesia se isi konekarate fou latou te faaauauina le galuega. Ua maea le galuega i le taimi nei. E i ai nai vaega laiti lava o lo o feagai ma le Ekalesia mo le tau faamaeaina. Peitai ane, i le agai ai o lenei mataupu i luma o le Faamasinoga e pei ona folasia i luma o le Faamasinoga Maualuga, na tuuina atu ai e le Ekalesia le $950,000 mo le konekarate lea na fausia le galuega. O le tau lea na manumalo ai le konekarate Hunt. Peitai ane, ina ua fetuunaiga ma maliliega lea na tuuina atu ai loa e le Ekalesia le $930,000 mo le amatalia ma le fausiaina o le galuega. I le tagi la a le Ekalesia lea e silia ma le $1 miliona lea ua faaulu atu e le Ekalesia ina ia totogi mai e le kamupani e tusa ai ma le le mulimulitaia o aiaiga ma feagaiga e pei ona i ai le fausiaina o le latou galuega. E 600,000 se tupe o lo o malilie ai ia le Ekalesia faatasi ma le konekarate ina ia totogi ane ona taatia pa faapafala lea o le tagi e pei ona faaulu atu i luma o le Faamasinoga. Ae a le mafai ona totogi mai e le konekarate, Joe Hunt, ia le lea tino i tupe 600,000 ona faaauauina loa lea o le sue o le tagi a le Ekalesia i luma o le Faamasinoga lea silia ma le $1 miliona le tupe ua faatagisia e le Ekalesia. E $1.4 miliona le tau atoa o le galuega lea na toe fausia ma faalelei ai le vaega o le tunoa po o le mukuka a le falemai tele o lo o i Tuasivi i le motu tele i Salafai. O le faaiuga o le vaiaso na se mai atu nei na tatala aloaia ai lenei faamoemoe e pei ona molimauina ai le matagofie o lenei galuega sa faatinoina mo le tulaga o gasesega o mea taumafa a i latou foi o lo o taofia i le falemai tele i Tuasivi i le motu tele i Salafai. O se taimi muamua lea ua i ai se tulaga faapea e pei ona i ai le tunoa po o le mukuka lenei ua fausia i ona vaega faaona po nei aemaise o le faatotogaina lea i vaega moomia mo le saogalemu o le itu tau taumafa mo i latou o lo o autovaa atu ma taofia i le falemai i Tuasivi. I le saunoaga autu a lana Afioga i le Minisita o Matagaluega o le Soifua Maloloina, le Afioga Valasi Toomaga Tafito Luapito Fanua Selesele na ia saunoa ai i le matagofie o lenei faamoemoe lea ua faamanuiaina ma faamaeaina. O le naunautaiga o le Faigamalo aemaise o le Matagaluega o le lelei ma lava tapena lea ma le soifua maloloina o vaega uma mo gasesega o taumafa aua i latou o lo o autovaa atu ma tali foi lo latou manaoga aemaise le nofo taofia ai lea i le falemai. Tele nisi o tausaga sa i ai le tulaga faaletonu aemaise o le tulaga le lelei e pei ona i ai lea vaega o le falemai Tuasivi. Peitai ane, o lea ua maea ona faatotoga lelei ma faaatoatoa lona faamatagofieina fetaui lelei ma le galuega faatino a le aufaigaluega i le motu tele i Salafai mo le faatinoina lea o taumafa i se tulaga saogalemu ma le mamā mo i latou o lo o faaaogaina le auaunaga po o i le ma'i foi o lo o autovaa atu i le falemai tele i Tuasivi. Lau Afioga i le CEO aemaise le susuga i le faifeau, lau susuga Pili ia ma le aufaigaluega i Salafai nei, o lea ua faatino le tatou faamoemoe lenei. E i ai le talitonuga ma le fautuaga, ia, o le a aumai le tatou sifi kuka mai i Apia po o Upolu e amataina le tatou galuega, ia, ma nai kuka. E le o maua, e le o moomia le ituaiga kuka foi lele fai faalifu te i lava ua sau kuka i meaai a mai. O le agaga taua lava, o le tagata ua i ai le poto masani, ua i ai le tomai faapitoa, ia, aua le kukaina ma le faatonutonuina o tatou taumafa paleni. Avea foi lenei taimi e momoli ai le faafetai i le tatou konekarate sa fausiaina lenei faamoemoe, le Swores Construction Limited, ia, na latou fausia lenei faamoemoe i le tau e $1.4 miliona tālā Samoa. O tupe lava sa faaputuputu e le Matagaluega o le Soifua Maloloina, lea lava ua fausia ai lenei fale, ia, po o le umukuka. Ia, o lea e faafetai foi le Matagaluega i le faasoa, ia, aemaise lenei faletele, ia, ua uma foi ona faatotogaina i masini faaonaponei, ia, aua le gaseseina o taumafa mo tatou gasegase i Salafai nei. O le ala lea e momoli ai le faafetai i lau susuga i le Pule Sili, ia, mo lenei fuafuaga lelei aemaise le tatou Matagaluega ua faataunuuina manuia ma le fiafia, ia, aemaise foi ia faiva alofilima o le susuga ia Pili ma lana aufaigaluega i Salafai nei, ia, mo le vaaia lelei ma tausia o ia tulaga uma. Talitonu o le a le umi se tala, e pau ia o mea taua o le fautuaga lau susuga Pili, ia vaai lelei le tatou umukuka. Ua uma ona faatotoga i so o se masini e kuka ai a tatou taumafa, ne i sue mai foi, ia ua oso ma se Safotulafai se masini o le umukuka. O lea tou te silasila mai, so o se tatou taimi lava e tatou taunuu i inei, maliu mai Namulau'ulu ma Safotulafai. Ese le taua, faaaloalo i le tatou nuu, ia e tatalo foi i le tatou nuu, tautuana ia silasila mai i galuega ma fesoasoani ia Pili ma ana galuega, ia aemaise foi le aufaigaluega. Matou te matua atu i ina. O lenei galuega tele, sa mafai ona faatupe lea e le e manaoga lava o le tatou Malo, aemaise o le paketi a le Matagaluega po o tupe faasao foi a le Matagaluega lea na faatupe ai lenei auaunaga ma lenei faamoemoe taua ma le matagofie. E lua vaiaso ua toe faaopoopo le Matagaluega o Leoleo mo le mamalu o le atunuu e faaoo atu ai pe faafoi mai totonu o le Ofisa Autu o le Ofisa o Leoleo i Apia tulaga o laau malosi le faatagaina aemaise o pulufana faasolitulafono lona auina mai totonu o le atunuu. Na faamaonia mai lea tulaga e le Komesina o le Matagaluega o Leoleo le Afioga Auapaau Logotino Filipo. Saunoa le Afioga Auapaau, o le lua vaiaso ua toe faaopoopo lea o le faanaunautaiga o le Matagaluega ina ia i ai le tulaga lelei ma le saogalemu o tapenaga mo le taligamalo a Samoa lea o lo o alo atu ai i le masina lenei o Oketopa o le Fono Aoao o le Malo o Taupulega. Ua maea le taimi faatapulaa e pei ona tuuina mai e le Matagaluega o Leoleo mai le aso muamua o Aukuso seia oo mai le aso mulimuli o le masina o Setema. Peitai ane, o le manatu ma le silasila mamao o le Matagaluega e ao ona toe tuuina mai se isi lua vaiaso mo le atunuu ina ia faaoo atu ai vaega uma manu o maua le avanoa o gaoioiga ia e mafai le tele na tulai mai ai soliga tulafono. E pei ona silafia e le mamalu tele o le tatou atunuu, o nei taumafaiga e masani i tausaga taitasi ona faatinoina. Peitai, o lea ua faatino foi i lenei tausaga e talagafeuga ma tapenaga a le tatou Malo mo lana fonotaga tele a le Malo Taupulega lea o lo o faia mai ai i Samoa. E silia ma le 200 le aofa'i o laau malosi le faatagaina lea pei ona saunoa ai le Afioga i le Komesina o le Matagaluega lea na tuuina mai e le atunuu, atoa ma le silia i le lua fa'i o pulufana le faatagaina faasolitulafono lona aumaia i totonu o le atunuu lea o lo o i ai i le taimi lenei. Saunoa le Afioga i le Komesina o se itu lelei foi le matauina o le tele lea o laau malosi le ituaiga o le pistol po o laau malosi po o fana pupuu laiti ia lea e tele ina faafaigata i le sailiga a le Matagaluega lea ua molimauina le tuuina atu. E $100 se pepa talaoloa fua ua ofoina mai e le Matagaluega i le latou faiga paaga faatasi ma le Malo o Niu Sila i le Matagaluega o Leoleo a le Malo o Ausetalia lea o lo o tuuina mai e fesuiai ai ma tulaga o laau malosi pe afai e agai atu. O le tatalo e tauala mai lana i le Komesina o le Matagaluega mo le mamalu o le atunuu, faaaoga tatau lenei lua vaiaso e tuuina atu ai laau malosi e aunoa ma le faia o ni moliaga se tasi e susu mai ma autovaa mai i le Ofisa Autu e tuuina mai laau malosi atoa ma pulufana le faatagaina pe faasolitulafonoina lona aumaia i totonu o le atunuu. E ena i le alii o Pokati Tuu, 58 tausaga mai le afioaga o Fasitoo-uta, moliaga e iva le tua leoleo e faasaga ia te ia. O nei moliaga e pei ona fofogaina i luma o le faamasinoga e aofia i moliaga o le fasioti tagata faamoemoeina, fasioti tagata paivalea, o le umia o se auupega le faatagaina, faalala o se laau malosi i se isi, aemaise o le faaoo manua, faaoo manua tuga ma le faaoo lima. O nei moliaga uma ua teena e le Susuga Pokati Tuu tauala mai le tamaitai loia, Mauga Precious Chang, lea o lo o tulai mo ia i lalo o le pokalame o le Legal Aid po o polokalame e mafai ona totogi ai e le Malo loia e tulai mo i latou e soli tulafono. Ua faatulaga e le Faamasinoga le isi lua vaiaso o le a toe fofogaina ai lenei mataupu e pei ona moli ai le alii o Pokati Tuu. E pei ona silafia, o Pokati Tuu e faamaumauga a le itu a leoleo lea na molia i lona faaoo lea o le maliu i se tasi o talavou po o se tasi o tama 40 tausaga le matua mai le afioaga o Nofoalii, faapea le faaoo lea o le maliu i le alii satini leoleo lea na autovaa atu mo le faatinoina o lana foi pitolaau i le galuega. I faamaumauga foi a le itu leoleo, o le Susuga Pokati Tuu o se tasi sa molia muamua foi i soligatulafono lava faapenei i luma o le faamasinoga. Mulimuli ane, lea ua toe molia foi e pei ona i tuuaiga. Ua taualuga tatou polokalame o totoga mea na tupu i Samoa nei, ua lau maimoaga ma lau faafofoga tatou feiloai i faaiuga o lenei vaiaso. Soifua ma ia manuia.